Den Parlamento awe meinta nos of ayera cabo por a tende hilaridad y mi ta lamenta profundamente cu bo tin un persona cu ta sinta den un posicion di Minister di Enseñansa cu ami ta henter un berguensa cu un pais no por a escoge un persona cu pa cuminsa un preparacion mas miho cu e ta tin. Bo ta tin toch e ultimo añanan hende cu ta tin preparacion hopi mas miho cu e meneer aki. Banda di esey Bo ta un hende ku no sa su record ke tin den loto, ku mi ta bisa esei no ta un hende ku ta digno di ta un minister di enseñansa, pasobra no ta un ehèmpel, nunka por ta un ehèmpel tampoko pa nos muchanan. Pero ora bo ta bini den parlamento despues ku mi no hasi bo pregunta pasobra ku mi a bis'é tambe ku si mi tin ku hasi pregunta mi ta hasi pregunta na hende ku tin konosementu, hende ku sa di enseñansa. Mi no hasi pregunta na un minister di enseñansa ku no sa Unda su kar ta para. Anto ora ku baño hende asina ki sinta den parlamento, anto ta bai sinta akusá mi persona di a sera sierto skolnan ku si el a hasi un tiki su huiswerk lo e por a sa ku ami no a sera e skolnan ei. Ma ma a sera skol, ta bèrdat na momento ku mi a drenta gobièrnu mester a sera hopi skol pasobra ku partido mep a laga tur e skolnan na wèrki. Ta tin hopi skol ku no tabata tin bentana, airco, òf ku no ta tin airco, no ta tin bentana. Fen ta kai riba e muchanan. Nos ta tin skolnan kaminda tin mas paloma den skol ku ta tin mucha. I asina mi por sigui menshoná. Santa Cruz, un di e skolnan ku lo bai spera por ta no lo hasi algu pa un di e barionan ku ta sostene nan grandemente den elekshon, Sint Antonius College, spant di un di e klasnan tabata kibrá. Anto nos a ontdek esei, nos a bin haña sa esaki na tempu, Dios grasia pasobra ku nos tabata renobando skolnan. I ora si mi realisá esaki, nos a saka tur mucha for di e skol i despues di un tempu e dak di skol ya bin abou. A renova di la escola aki, ampliele completamente tambe despues elimina trailers kwen. Ma bisa bo sa no ta ta jammer cu pueblo ta paga hende pa bin sinta papia cu e loco pasobra cu den e e e trabounan cu nos haci den enseñansa nan ta pone asina mi kimen amplio documenta cu si bo ta kier a papia un cos mi si ami ta minister van onderwijs dies aña pasa i men si bo ta bai busca un co pa ataca. Anto ora bo mester bai pensa algo ku ta make sense, pero m'a bis'é tambe, tende ki ni bai buska ni di mep bo ta bai haña ta papia malu di mi tema di enseñansa pasobra ku modo ku mep a laga enseñansa na wèrki, ora m'a bini e trabounan ku m'a hasi a karga ku aprobashon di asta esnan di mep. Mi ta mi ta mi ta ta duel mi pa mira kon e pueblo di Aruba tin ku paga pa hendenan inkapasitá, inkompetente sinta i hasi nan mes ridíkulo, gasta tempu. Mi ta tende nan ta papia di nan ke redusí kosto di energia na parlamento. Si bo ke baha e kuenta di di awa, koriente na parlamento, laga e mender aki papia un ora ménos. Pasobra ta papia nònsèns tòg. No laga e bin kende mes bin papia pasobra ku ta pèrdè mei tempu, gastamentu di plaka di pueblo pa bo tende hende papia nònsèns mira ku nos ta tende aki dere. Realidat di bida ta. Ku nan ora ta elekshon, Rais a yuda nan pa nan ten nan, i nos tin ku biba ku nan tanten ku Dios di ta basta òf ku pueblo di ta basta.